Үтүө күнүнэн мастер-класс кыттыылаахтара. Мин эһиэхэ бүгүн камушкаҕа Божья коробка оҥорору үөрдүөҕүм. Ол курдук биһиэхэ бастакынан наада акриловые краски, кыһыл, маҕан уонна хара өҥнөр, ПВА клей. Мин эһиэхэ сүбэлиэм этэ ПВА клей ым диэни ыларгыт ордук. Уонна икки араас киистэ, карандаш, кыптый, киистэбитин сууйарга уу уонна шаблон оҥорорго клетка этэрээт илииһэ. Мин мастер-кылааһы ыытыаҕым Анна Николаевна Ефимова. Бастаан бу камушкабытын ылабыт уонна биһиги бу камушкабытын бу клетка илииспит үрдүгэр уурдубут уонна билигин маннык бу форматынан уруһуйдаан ылабыт. Уонна бу туохпутун уруһуйбутун билигин батыһыннара кырыйабыт. Кыннабыт. Уонна бу матыйдарбытын билигин кырыйабыт. Манна билигин ыыттыбыт. Бүттэ. Шабломмут биһини бэлэм. Матыйбыт орто түһүөххүн бу маннык буолуохтаах. Билигин биһиги бу тааспытын гуруннубут. Гурун диэн бу кыра хайаҕастарын иһин барытын маннык кыраасканан толорон кэбиһиэхтээхпит. Хайаҕаһын Бу грунпутун үс төгүл соттум уонна түргэнник курдун диэммин феннэн үрдэрэн биэрдим. Билигин бу шабломмутун уурабыт уонна үтүктэн ылабыт. Бу маннык үрдүнэн бу ааты биһи үлэбитин чэпчэттибит, даан кэбистибит. Билигин бу уруһуйдаабыт топпутун харанан кырааскалыыбыт. Бу манна холобура төбөбүт буолуоҕа. Шаблонун уруһуйдаабыппытынан бу Бүтүн хара оҥордубут, биһиэхэ төбөбүт буолуоҕа. Онто биһи түргэнник оҥороорубут, фенин үрдэрэн биэрэбит. Үрдэрэбит. Билигин кыһыл кыраасканы сутуохпут. Бу Божья коробка флора диэн өрүс тааһа буолмай диэн туохха суол кытыытыгар сүтүгү киирдэххитинэ холобура өрүстээх сирдэргэ өрүстэ кытыыта барда өрүс тааһа дьиэ аны холобура бу маннык любой өрүс тааһын ылан киргитэн туоҕар оҥоруохпутун сөп. Мин эйиэхэ бу техникатын үөрэттим. Бу мантан саҕалаан биһиги тугу оҥоруохпутун сөп. Кинини фенин бүтэрэбит. Бу феннэн үрдэрэммин түргэнник кууттум. Аны билигин биһиги манна түгэриктэри оҥоруохпут. Божий коробкабытыгар кыра киистэни, синньиэс киистэни оттон ыллым. Аккуратнай буолун диэммин. Оҕолору үөрдэммит оҕолор кутуур эмиэ оҥоттору хотун сөп буолара. Оскуола оҕолоро иһин үөрэ-көтө оҥорор буоллахтара дии. Билигин эмиэ феннэнэн Билигин харахпытын оҥоруохпут. Аны билигин бу матырыытын харахтарбытын куурдуохпут. Дальше көрдөрүөм заключительный этапын. Билигин бу божья коробкабытын барытын кууттубут, эмиэ феннэн үрдэрэммит. Аны билигин бу ПВА клейи ыллым. Аны бу ПВА клейинэн барытын сотообут бу маннык. Оччоҕуна бу биһигини холобура ардах түстэҕинэ игин тохтообот барбат буолар. Бу эбэтэр лаахтаан да биэриэххитин сөп. Онно бу маннык ПВА клейин эмиэ сотуоххутун сөп. Маннык хотобут оччоҕуна биһини бөҕөргүүр. Кырааскабыт вообще туохха да бэриммэт буолар. Ону бу ПВА клей үчүгэйэ диэн билигин куурдаҕына өҥмүт бэйэтинэн хаалан хаалар. Больше коробкабыт бэлэм буолла. Маннык оҥостоҥҥут эһиги сааккытын, оҕуруоккутун киэргэтэн, тупсаран биэрин. Мастер-класска кыттыбыккытыгар махтал. Эһигини кытта буоллум мин Анна Николаевна.